Қытай медицинасын меңгерген отпен емдеу әдісінің белгілі маманы Рахметолла Айжаннан тегін кеңес. Отпен емдеу тәсілімен бір сағатта бойындағы ауырсынудан арыл. Отпен емдеу бойдағы қан айналымын жақсартып, нерв клеткаларының қалыпқа келуіне әсер ететін, мойын, буын, бас ауруларын емдейтін емдік массаж түрі. Отпен емдеудің артықшылықтары: біріншіден, бір сағаттық ем бүкіл денені уқалаумен бірдей сезім береді. Екіншіден, лимфа сұйықтықтарын 45 минутта тазалаумен бірдей. Үшінші, 6 км жүгіріп, денедегі майды паршалағанмен тең. Төртінші, 500 реткі оттек әрекетмен бірдей. Бесінші, клеткалардың 3600 рет әрекеттенгенмен бірдей әсер етеді. Отпен емдеу курсының нәтижесінде қан айналым жақсарады, қабыну азаяды, иммунитет белсендіріледі. Егер осы видеоның астына өз нөміріңізді қалдырсаңыз, үй жағдайында 98 нервке әсер ететін массаж түрімен тегін бөлісетін боламын.